Moni ukokose kumene ndithu mukuonera the Chord TV. Nkhani yake ndimene ndithu ife tati tikudziwitseni kuti tabweranso ndi programu ina yatsopano. Programu ineyi ikutchedwa kuti nkhani za anthu opanda bando. Mu programu ineyi izibwera Lamulungu lililonse nthawi ija ya 11 o'clock mawa. Ndi mmenemu tizikhala ndithu tikuperekanso danga kwa inu amene mwina muli ndi nkhani zosiyanasiyana kuti ayi muzitipasa kudzera mu comment box kuti nafenso tiziona kuti nkhani imeneyi tizipanga motani. Amene ndithu azikhala ndi nkhani zapamwamba, nkhani zosekesa, azikhalanso ndi mwawi owina bando. Kumeneko ndithu ena nkumati ayi kodi mwina ndambirimbiri amene aziwina iyayi awiri okha ndi amene ndithu azikhala ndi mwawi owina bando unless ngati nkhani zawozo zili ndi ma likes ochuluka. Nkhani yake ndimeneyo, nkhani za anthu opanda bando, every Sunday nthawi ija ya 11 o'clock mawa mpaka na 12 o'clock. Osamayiponya program imeneyi. Ndine wanu Moses Bison.